Ӑслӑ та пултаруллӑ ҫынсем республикӑна малалла аталанма, пысӑк ҫитӗнӳсем тума, Раҫҫейри регионсем хушшинче тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнма пулӑшаҫҫӗ. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑслӑлӑхпа ӳнер ӗҫченӗсене патшалӑх премийӗсем парса чысларӗ. Тӗрлӗ тытӑмра ҫитӗнӳ тунӑшӑн республикӑра патшалӑх премине 23 ҫул параҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра ӑна 130 ҫын илме пултарнӑ. Элара предприятире вӑй хуракансем Ми-35 М вертолет валли паха индикатор шутласа кӑларнӑ. Вӑл вертолетӑн малти кантӑкӗ ҫине вырнаҫать. Пилот вӗҫеври кӑтартусемпе тӳрех паллашать. Пилоты Кабинӑра пилота нимӗн те кансӗрлемелле мар. Вертолет приборӗсен кӑтартӑвне малти кӗленче ҫине вырнаҫтарни ҫакӑнтан хӑтӑлма пулӑшать. Вертолет кирек епле ҫанталӑкра та вӗҫме пултарать, талӑкӗпех. Ҫавна шута илсе экран ҫинчи информацие хӗвеллӗ ҫанталӑкра та, сӗм ҫӗрле те вулама пулать. Паллах, ятарлӑ куҫлӑх тӑхӑнсан. Ҫак ҫӗнӗлӗхе икӗ ҫул каялла шутласа кӑларнӑ. Ӑна ӗҫре усӑ курма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме Элара предприятире вӑй хуракансем тивӗҫлипех хисепре. Зоя Филипповӑшӑн та паян пысӑк савӑнӑҫ. Литература куҫаруҫи хумханнине те пытармасть. Зоя Васильевна тӑрӑшнипе Федор Уярӑн Шурча таврашӗнче романӗ вырӑс вулаканне тупрӗ. Лауреатсен йышӗнче Чӑваш Енри тӗпчевҫӗсем те пур. Вӗсем республикӑн археологи карттине хатӗрленӗ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ пурне те паха ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн тав турӗ. Малашне те хастар ӗҫлеме сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.